Naran Birendra Tripura no map ma sanai. Komol Koloi Tripura dopha hoda okra Birendra. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Hoda okra dopha. Tripura dopha. Tripura dopha. Masanai, masanai. Tripura no mwchang Komol Koloi thak nangya mane dati dati nakar masanai. Masanai, masanai. Masanai, masanai. Tripura rajyo daya, Tripura dophani choba chole nai. Tripura dophani sara Tripura rajyo daya, choba chole nai. Sara Tripura rajyo daya, Tripura dophani choba chole nai. Sak nang yang mane tate tate Komol Koloi se nakar masanai. Masanai, masanai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Komol Koloi hai hai. Hai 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 hai. Poilano joto lukurokno hambai, tini iro chwng United Tripura Youth Association tei Hakutisa Tripura Hoda chwng joto mili tini chini thangnai 15 October 2021 Manikkudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripurano chini EM Komol Koloi je saknangya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hakutisani lukurok kha dulaijak, tei oboni bagwi tini kha dumung leri rally chwng ira kholaikha joto moyalni bororok. Tini oboni bagwi tini ang kesa kok sana muchugo, thangnai 18 tarik October 2021 chini borom gwnang Naran sak nangya wngjakmani no twiwi chwng kaisa press meet khaikha. O press meet no rwksagwi kwbangma bororok kwbangma kok hamya silchakha chini sakago, kebo ba hino thansa sabina naio, kebo ba Tipra Mothani against sago, kebo ba Bubagrani against sago hinwi sago. Oboni bai tini ang poila tini clearly rwsana muchugo, tini chwng Tipra Mothani against ya, chwng Bubagrani thansani against ya, Bubagrani against ya, even chwng kunu Koloi hodani bo chwng against ya. Chwng tini iro bikhub eba khadumung rally khaimani wngkha thangnai 15 October o je hosom bujon chathani chini EM Komol Koloi je tini Tripura society ni bokhorok eba head of society borom gwnang Naran Birendra Tripura no jebabe kok sai tongphuru saknangya babe bo jebabe kok saka eba kok sai tongphuru kebeng kebeng wngkha, oboni chwng belai kheno khadulaijak. Tini oboni baino tini ang lukurok thani swngnani musugo. Thangnai 15 October o Manikya Kudo je hosom bujon khaiphuru, o hosom bujon o je panago Kok Tripura news channel ni bade oro kunu news channel habwi manya. Hinkai jodi kothe news channel jodi no kwrwi hinkai barai khaioi chini borom gwnang Naran kok samani video footage bai khe viral wngkha. Tini obo poila ang lukurok thani swngmung eba Kok Tripura eba EM Komol Koloi thani swngmung, babo barai khaioi oro kothe news channel se kwrwi hinkai chini 19 ta hodani je okrarok jottono kok sai paikha, kebo 10 minute, kebo 8 minute, kebo 5 minute. Hinkhe oboni logio chini Naran kok saphuru tani bagwi kebeng jakha. Hinkai chwng nugo Kok Tripura news channel o je rophuru, aiphuru chini Naran kok samani nukjakya. Jotto hodani okrarok kok samani nukjago, kintu chini Naran Birendra Tripura kok samani nukjakya. Oboni ulo barai khaioi hosom bujon paimani yagulo chini Naran no je lasima singsa khaioi je kebengoi kok saphuru kebengoi je video footage obono bai khe viral wngkha. Oboni bagwi tini ang sanani musugo, oboni bagwi chwng keboni chwng against ya, kuno hodani chwng birudde ya, chwng Komol Koloi. Kogo tongo, hate sin, not sinner, sumsok, pap no se naslidi, kintu papi no ya. Oboni bai tini chwng Koloi hodano bo chwng nasliya, chwng thansano bo chwng nasliya, kintu Komol Koloini je choritro, bini je achoron, bini je behavior, o behavior no chwng tini naslio eba selengo. Oboni bai tini ang sanani musugo je o dino jebabe khaioi chini Naran no lasima singsa khaikha, obo Tripura hodarok chwng soi manliya. Oboni bagwi chwng thangnai 18 tarik press meet khaioi chini borom gwnang EM Komol Koloi no chwng jora rokha je nwng je khaiphung chini Naran thani map mabinai eba nakar ma sannai. Tini bai almost 1 week eba 7 din, 7 days wngkha, tini sak jora Komol Koloini kunu reaction chwng manya. Borong thangnai salni satam sakango chini CEM Purno Chandra Jamatia tai Deputy CEM Animesh Debbarma tai Rajesh Tripura tai Debojit Tripura bok press meet khaioi Naranni bagwi Komol Koloi nongwi nakar sankha. Obi tini ang swngnani musugo lukurok thani, tini Tripura hasteo je kaisa CEM ni salaidoi tini Komol Koloi bo torwi thangkha. CEM ni salaidoi Komol Koloi torwi thangkha. Oboni bai tini ang lukurok swngna muchungmung, tani bagwi Komol Koloi nukjakyagwi, Komol Koloi chini Naran no nakar sanyagwi, tamo khai CEM nakar sana nangkha. Oboni bagwino tini ang tini sanani musugo, jebabe chini Naran henosto khaijakha, jebabe chini Naran opoman khaijakha, o opoman khaimani pisone soboni yak tong? Tini chwng nugo Tripura hani borok ganangwi tini chwngno kabangma comment khaio, thansano sabina naio, Bubagrano against hinoi. Kintu ang tini clearly tini i media rokni bising sana musugo, tini Bubagrano je koyekjon borok, onek borok Bubagrani thansano proshno khaikha eba Bubagrano kok hamya saka. Tini oboni jotto majra wngkha Komol Koloi. Tini Komol Koloi se bo tini bo tahine bono Bibison, bo tini Bibison hai kheno bo rup lagoi tini bo Tipra Mothani thansano, Bubagrani thansano bo sabaina naioi tini bo Tipra hodani okrano ongo tahinai hanang pinang khaioi je kaisa bisringkhola sristi khaioi tini Maharajani je Tipra Mothani je thansano bo sabaina naio. Ormai tini ang lukurok koina musugo jotto kisu je gotei tongmani eba gotei thangmani oboni mastermind eba nayok wngkha chini Komol Koloi. Oboni baino ang koinai lukurok thani, jodino khoroksa EM jonoprotinidhi bo tumungno khoroksa hodani hoda okra jodino osonman khaimano hinkai bo bo hai khe jono kolyan kam khainai eba jono sadharonni wngwi bo samung khaimanai. Oboni baino tini ang lukurok thani koina musugo EM jonoprotinidhi eba representative ni salaidoi tini khoroksa EM torwi thangkha, nongthani jotoni swngmung, nokno obo nongni bakha bakha nok answer khaidi. Oboni bai tini ang chini i khadumungni bisingtwi ang koinani musugo EM Komol Koloino tini bo nini bai jora tongkho, nwng jodino chini Naran borom ganang Birendra Tripura jodino map biya hinkai, chwng bwskango chwng aro gorja chwng andolon chwng akhunlai, chwng imusuk bai thakya, chini andolon choli tongnai. Kintu nwng jodino nakar sankai chwng aiphuru uansuknai. Oboni baino ang koinai, chini Mister Komol Koloino dakti daktino chini Naran Birendra Tripura no map sanani, tei obo simi oboni loge loge chwng tini kok, tini koinani musugo luku jotto lukurok thani bobishoto kunu somajpoti jate imo hai khe political party ni leaders rok bai eba jonoprotinidhi bai osonman ta khaijak tong. Tumungno osonman khaio hinkai chwng Tripura somaj, Tripura hodarok chwng bwskango andolon khainani chwng prostut ma tongnai. Hambai. Paithak kok tini je kha dumung lama himbotok khaimani bisingo nok je bo motha hai ayakha bo tamoni hoite khaijakmani. Chwng tini himbotok himmani wngkha United Tripura Youth Association, Tripura Society ni kaisa young volunteer, young society, young organization. Tei boni logi chini Hakutisa Moyal ni Tripura hodani kwbangma okra rok tongo. Hinkhe Ruaja tongo, Kumang tongo, kwbangma okra sakra tongo. Sudu Hakutisa simi doi na? Hakutisa tongo, chini Koromsora tongo, hinkhe Chichingsora tongo, SK Para tongo, Monu tongo. Hinkhe obo hai khe Longtrai Valley. Longtrai Valley ni chwng joto Tipra rok, Tipra hodani borok rok chwng iro chwng Naran no je hanang pinang khaijakmani twi chwng khadulaikha. Hinkhe je twnwi je lama himbotok khailai mani je nokno chini Tripura hodani okara Naran bo rally khaidi hinwi di khaijakmani kalai. Tani hinkai bo kunu dino chwngno rally khaidi hinwi maniya. Tani hinkai chini Naran, chini somajno rokha khainani, chini somajno protection rinani wngkha chini somajni protiti nagorik, protiti Tipra hodani bororok, protiti Tripura somajni borokni daitto ba duty tongo je chini somajno rokha khainani eba chini somajni okra, chini Naranno chwng rokha khainani eba protection rinani chini daitto. Ani bagwi chwng tini Hakutisa, Koromsora, Chichingsora, Monu joto Longtrai Valley ni joto Tripura sinairok, chwng iro Tripura somajni borok chwng iro kuthumlaikha khadumani pana khe. Nongni je sanmung ba nongni je demand no obo mane jagya hwnkhe nok bwskango tama khaijak? Jodi Mister Komol Koloi jodi no bo chini Naranni thani jodi no map biya hwnkhe nakar saniya hwnkhe chwng bwskango aro kwbangma choba khainani chwng uansukjak tongo, obo jephru jora phai chwng aphuru sanai tei chwng khaibo phunuknai. Hambai.